Halo, apa kabar? Kembali bersama saya, bersama Alan Keribu. Masih suasana Lebaran Ketupat. Ya, masih suasana Lebaran Ketupat. Saya akan berbagi pengalaman lagi. Hari ini saya masih ada di wisata Gogoniti, yaitu Taman Ayu Gogoniti Blitar. Hore, hore. Oke, saya mau berbagi pengalaman mengenai ini karena sudah ketok tadi ya, sudah kelihatan. Ini langsung saya kasih info mas. Nah ini ya, ini kelapa hijau. Ini penampakannya kelapa hijau seperti ini guys, teman-teman. Nah, kelapa hijau itu manfaatnya banyak, yang sudah sering saya bahas ya. Minyak kelapa hijau, air kelapa hijau, dan sekarang mau membahas manfaatnya kelapa hijau dan garam. Nah, ternyata ini ada yang mempunyai pengalaman mengenai kelapa hijau untuk penyembuhan batuk, pilek, dan panas untuk anak. Jadi ceritanya begini, ya. Ada yang alergi dengan obat. Seseorang yang alergi dengan obat itu bisa ketika makan obat dia akan bengkak ataupun puyeng-puyeng malah gatal-gatal seperti itu. Itu bisa diatasi diganti dengan kelapa hijau obatnya. Ketika seseorang yang mempunyai alergi obat, ya ketika mempunyai batuk, pilek, panas, itu bisa disembuhkan dengan diterapi dengan kelapa hijau, airnya kelapa hijau dan garam. Nah, apakah sudah ada buktinya Bang? Sudah beberapa orang mengatakan sembuh. Yang pertama remaja, yang kedua anak-anak, yang ketiga antara remaja dan anak-anak. Ya, jadi kelapa hijau ini dipecah atau dibongkar, diambil airnya, diminum dengan garam sedikit saja. Itu bisa menyembuhkan batuk, pilek, dan panas anak-anak. Yang sudah terbukti anak-anak dan remaja. Jadi teman saya mempunyai anak sudah remaja, ketika batuk pilek ke dokter malah tambah sakit. Kenapa? Ketika disuntik minum obatnya dia malah gatel-gatel kayak bidur itu badannya. Itu namanya alergi obat. Sembuhnya dengan apa Bang? Sembuhnya dengan air kelapa hijau. Tapi tidak langsung sembuh minum terus langsung sembuh, enggak. Ada beberapa kali minum kelapa hijau, bisa habis 3 kelapa hijau ya. Itu manfaat kelapa hijau, dari airnya, dari minyaknya, semuanya banyak, maksudnya ya banyak manfaatnya. Banyak dari airnya bisa bermanfaat, dari minyaknya bisa bermanfaat ya, banyak, makanya banyak. Itu infonya Mas. Nah, kalau untuk anak, misalnya musim lebaran ini namanya anak-anak, kalau minum minuman itu kan banyak minuman botol kecil yang mengandung gula buatan sangat menyegrak, itu kan banyak ya, diminum langsung krek gitu kan. Nah, itu namanya anak-anak itu kan nggak bisa dikendalikan ya. Minumnya berapa terus, main ke sana minum, main ke sana minum, main ke sana minum gitu. Namanya itu minuman, kalau diminum itu rasa-rasa buah lah. Ada rasa buah, ada yang bentuk teh. Itu banyak kalau musim lebaran. Ya. Itu bisa menyebabkan batuk, pilek, dan panas untuk anak yang tidak tahan atau tidak, orang Jawa bilang tidak tawar dengan minuman itu. Karena mengandung sesuatu apa kayak mungkin ya, saya tidak tahu. Itu sembuhnya dengan ini loh, air kelapa hijau. Air kelapa hijau nih yang menyembuhkan. Ya. Pokoknya air kelapa hijau ya, sudah cukup.
air kelapa hijau dan garam. Diminum habis 3 sudah oke. Oke? Ya oke ya. Pokoknya air kelapa hijau bisa menyembuhkan batuk, pilek, panas anak dan remaja. Oke, semoga bermanfaat. Dadah.